Om Swastiastu. Eh, icén icén nyak makejang. Mai, mai, mai. Ané jani, mémé lakar masatua. Tuh, tuh, ané di bucu, suud monto malu main HP. Tuh, ané ditu, suud monto malu main lato-lato. Ajak adi mi negak. Nah, ané jani kan jegég bagus, dini ajak makejang. Ané jani, mémé lakar masatua. Taén mi masatua, I Tukang Pancing. Nah, yén koné taén, ané jani mémé lakar masatua, sané mamurda I Tukang Pancing. Ada koné katuturan satua di pasisi kampid, ada anak mondok padidiana pesan, madan I Yaga. Geginané sawayu-wayu tuah maboros tekéning mancing dogén. Semengan, ia maboros ka alasé, tur petengé, ia mancing ka pasih. Kacritayang jani, suba peteng, galang bulan melah pesan. Ditu ia I Yaga nyemak pancing lan cutung laut matengahan ka pasih. Disubané I Yaga neked di tengah pasih, ditu lantas ia ngulang pancingné. Tusing makelo, sagetang ada ané ngedep pancingné I Yaga. Mara tintinga, boya ja bé ané banget ada, tuah kaang ané neked di pancingné I Yaga. Ditu lantas I Yaga buin masang bebané, tur pulang ka pancingné. Tusing makelo, buin ada ané ngedenin pancingné I Yaga. Mara tintinga, boya ja bé ané banget ada, tuah kaang ané neked di pancingné I Yaga. Buin pulanga, buin tintinga, buin pulanga, buin tintinga. Wantah kaang dogén ané banget ada tekén I Yaga. Kanti gedeg koné basangné I Yaga. Ditu lantas I Yaga makisih tongos. Disubané I Yaga makisih tongos, ditu laut ia ngulang pancing. Makelo koné I Yaga ngantiang, tusing ada ané ngedetin pancingné. Tusing rasa kanti suba galang kangin. Ditu I Yaga makeneh mulih. Disubané I Yaga makeneh mulih, ditu ada ané main pancingné I Yaga. Jani suba kendel kenehné I Yaga, jani suba ia maan bé gedé, mara tintinga pancingné. Boya ja bé gedé ané banget ada, tuah kaang, tuah kaang ento dogén ané neked di pancingné I Yaga. Mara langsung tunganga kaang ento, ditu I Yaga makeneh. Ah, lakar ada mulih ya kaangé. Ia nawang, uliané lakar kaang. Ditu lantas kaangé celekanga ka kantongné I Yaga. Tur I Yaga mulih. Disubané I Yaga neked di jumahné, kaangé ento gantunga di cap-capan paongan. Kacritayang jani, semengan I Yaga suba nyemak étéh-étéhné maboros ka alasé. Peteng koné ia mara mulih. Uli joh, tepukina pondokné misi sémbé. Tur ada anak luh jegég gagah. Nanging I Yaga tusing nawang nyén ké anaké luh ento. Ditu I Yaga kéndalang ia mulih. Disubané I Yaga neked jumah, makesiab ia I Yaga. Tusing ada nyén-nyén di jumahné. Milehan ariné tekén I Yaga, kemu mai. Nanging tusing ada nyén-nyén di jumahné I Yaga. Nanging ada dedara liu pesan. Ulian bes kaliwat seduk I Yaga, ajenga dedarané ento kanti telah, kanti I Yaga ngarep tur ia sirep. Kacritayang buin mani, asané ada ané nundun padéwékané I Yaga, tur ngomong, "Beli, Beli Yaga, bangun, Beli. Mata rahina suba endar, darat asih suba ada di paon, Beli. Bangun, Beli Yaga." Mara ngedat ia I Aget, makesiab ia, tusing ada nyén-nyén di jumahné. Ditu laut I Aget makeneh. Nyén sujatiné ada di umah icangé nah. Ibi ada né main gedangan. Jani ada né nundungin. Ia manusa apa betara? Ditu lantas I Aget makeneh lakar ngintip, apang tawang sujatiné nyén anaké luh ento. Ia manusa apa betara? Ditu lantas I Aget nemu etéh-etéhné maboros laut ia luas. Nanging tusing ja kaalasin. Ditu I Aget nglingkung ka samping pondokné. Uli tongosné I Aget mengkeb. Ia nepukin kangné ané magantung di cap-capan paoné, pesu andus. Nyansan makelo, nyansan ngedénang andusé ento. Nyansan ngedénang, nyansan ngedénang andusé ento. Laut nyenyikang, nyenyikang, tur ia masilur dadi anak luh, jegég tan kadi-kadi. Ditu I Aget sing nyidang ngereg ngenehé kasmaran tekén anak luh ento. Uli tongosné ia mengkeb, ditu ia makeneh lakar nyakcak kangné ento. Yén sing cakcak waké kangné, sinah mawali buin anaké luhé ka tengah kangné. Ditu lantas kangné jemaka tekén I Aget, cakcaka, kanti dekdek buka tepung. Uli sekatné ento, anaké luh tusing nyidang buin mawali ka tongosné di kangné ento, sawiréh kangné suba kacakcak olih I Aget kanti dekdek buka tepung. Ditu lantas anaké luh ngomong, "Suksma, I Aget. Sané mangkin I Aget sampun nulungin pamewedan titiang. Sané mangkin titiang sampun dadi manusa sujati, Bli. Tusing buin tiang ngoyong di kangné. Santukan tiang kasebut olih Ida Sang Betara Daruné, sawiréh parilaksanan tiang sané nénten manut, Bli." Ditu lantas anaké luh ento masemaya lakar dadi kurenané I Aget. Cerik-cerik jak makejang, uning matalin radio? Nah, matalin radio nika I Aget matén. Makelo-kelo, anaké luh ené anggon kurenan tekén I Aget. Sukaté I Aget makurenan, ia nyansan nyugihang sawai-wai, nyansan ririh tur sakti mawisésa. Kacritayang jani, di désané to ada Ida Sang Prabu ané ningeh orta yén I Aget ngelah kurenan jegég tan kadi-kadi. Ulihan bes kaliwat momo Ida Sang Prabu, ditu Ida arsa lakar mamadé kurenané I Aget. Sang Prabu ngomong tur ngutus Sang Patih ka umahné I Aget. "Paman, Paman Patih, ané jani Paman kemu ka umahné I Aget. Kénkén ja caran Pamané ditu, ajak kurenané I Aget mai, lakar anggo gelah kurenan." Ditu lantas Sang Patih ka umahné I Aget. Disubané Sang Patih neked di umahné I Aget, Sang Patih ngomong, "Eh, cai Aget. Ané jani gelah mai kautus olih Sang Prabu, lakar ngajak kurenan cainé, lakar anggon rabi tekén Ida Sang Prabu." Masaut I Aget, "Ampura Sang Patih. Tiang tan prasida nurutin pikayuné Ida Sang Prabu, santukan tiang tresna tekéning kurenan tiangé." Masaut masih kurenané I Aget, "Ampura Sang Patih, tiang masih nak tresna tekéning kurenan tiangé." Ditu lantas Sang Patih tusing ngidang ngajak kurenané I Aget, santukan suba saling tresna. Kacritayang jani, Ida Sang Prabu duka, santukan I Aget tusing nyidang ngidupin pikayuné Ida Sang Prabu. Ditu lantas Sang Prabu ngutus Sang Patih ngrejek ia I Aget. Sawiréh kaliwat saktiné I Aget, tusing ada ané nyidang ngalahang ia I Aget. Ditu lantas Sang Prabu matandang wirat tekén I Aget. Makelo-kelo, kasur Ida Sang Prabu kalah tur mati. Sawiréh di désané ento suba tusing ada anaké agung ané jani, I Aget kaangkat dadi anak agung olih makasami panjakné. Nah, cening-cening jak makejang. Amonto satua I Tukang Panji. Yéning iraga suba aget, sampunang lali matur suksma tekén Ida Sang Hyang Widi Wasa. Iraga tusing dadi umat gelah anak, yéning tusing bangun tekén anaké ento. Yéning iraga maparilaksana buka kéto, lakar sakadi Sang Prabu, lakar kasur, lakar patah. Asapunika satua I Tukang Panji. Om Santi, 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 Om. Inggih, nika wau penampilan saking pamilet nomor 69. Titiang nunas mangda pamilet nomor 41 mangda siaga nggih. Punten. 42 mangda siaga. Mangkin kalanturang antuk pamilet nomor 40, inggihan galah durus katur. Om Swastiastu. Pamiarsa sinareng sami sané banget wangiang titiang. Sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Widi Wasa, titiang prasida sané mangkin ngamiletin pacetokan parindikan masatua Bali sané mamurda Ni Tuung Uli. Inggih, durusang piarsa. Ada katuturan satua bebotoh kembar siam, ia madan I Pudak. Geginané sawai-wai tuah tajeg. Sawiréh nénten seneng nyemak geginan sané tiosan. Pangawitnyané I Pudak madué kurungan kalih. Saking senengipuné nyalanin geginané tajeg, akéh ipun madué kurungan, wénten kantos panyatusan akéh. Rika lantas kurenannyané tuyuh, masiat ngamah, ngalih padang, nyampatang paén siapé punika, tur ngesihin kandang siapé. Buina kurenan iané misi beling gedé. Sané mangkin, I Pudak ngomong tekén kurenannyané. "Héh, Nyai Wayah. Buin mani waké lakar luas kema ka Dén Bukit. Melahang pesan yén miara kurungan wakéné, bang ngamah padang dek. Néné téh jani Nyai misi beling gedé. Jani ada, ada pesan awaké tekén Nyai." Di pét pradéné waké tondén teka, lega Tan bani nungkasin. Masaut lantas ia, "Nah, yan kéto genah beliné, Beli, tiang kanutin Beli." Mangkin sampun kocap semeng. Luas nika I Budak ka jéh bukit. Malih kurenané uyuh ngitung ngensiang saking liuné. Kacaritayang mangkin sampun tutug katelun makeloné ia luas, lekad lantas belingan iané. Lekadné nika teluh. Nika mawinan sepet pesan kenehné I Wayan, sawiréh inget tekén semayan ajak beliné. Sangkana jani panak jemak sané langkung ngeling. Wadah, cening. Pianak mémé. Lacur jani manut mati. Ratu Sang Hyang Widhi Wasa, dados sapuniki pikobet sané manggihin titiang. Titiang madué pianak telu. Sinah, sinahipun pacang padem. Sakémaon, titiang nénten ja purun mademang panak buah basang titiang. Sané mangkin, icénin, icénin titiang pamargi sané becik, Ratu Hyang Brahma Kawi. Nah, paling murah kéné pun jani madaya. Panaké lakar pingsanan kemu sajumah mémé, dadongé bang hukum. Né jani arin-arin né kan tek bang siapé. Nah, énggalan saja ajak panaké. Oh, panaké mangkin. Nika umah dadongé. Mémé, mémé, tulungin tiang, mémé. Pipi Ratu, Nyai Wayan, nak ugiang Nyai ngajak anak kusuh, anak kéngkén, anak kéngkén, ya ini. Mémé, kéné nyén gunung mémé. Né panak tiang né mémé. Nekad busan eluh. Sinah suba matiang, kéto mayang tiang ajak kurenan tiangé. Sejak bekelumbu buduh, matiang panak mémé. Jani, inilah kaki sari tiang panak tiang mémé. Dados langen mémé ningeh munyin panaké kadi asapunika. Nah, Nyai lo Wayan, di depanné mémé ngajak panak Nyainé. Mémé jeg ngempu dini di pondok, sakéwala sabilang dina nyén dengokin mai. Abang ia pupuk, abang ia yéh dunya. Mémé, yén kéto di tengah méméné. Tiang mapesan mémé jani tiang kal mulih. Tiang sing nyata nek kena teka ya budak, tiang mémé. Nah, nah, yang teka aja nyiraukan mulih. Cerita yang mangkin mulané, mangkin kacaritayang, anak alit punika uga dadongé. Sawiréh ipun putih gading, kadanina Ni Kuung Kuning. Rika ajahina nyatwa, ajahina nenun, ajahina jaitan. Patutnya dados manusa, 3 bulanina, pecolongin ana sami sampun. Mangkin, kacaritayang sampun wénten putus panak déning budak mrika luas, kok luas mangkin budak. Kecumah, dengang sampun iya. Eh, Nyai Wayan, men apa anak awak kita? Ayamé niki bakal ruyuk. Anak uluk-uluka, anak uluk-uluka, panakné pisanina jak dadongné. Énten siapa? Berarti lantas ia I Budak. Béh! Dong Nyai wah. Yén monot téh pabesen wakéné tekén Nyai, sing pesan Nyai ningehang pabesen wakéné. Cutet, ané jani, alih anak Nyai kema. Ngejeng pun méméné nika, malaib lantas mungkin ulih umah, umahné ia ngalih anakné, ke jumah mangkin. Cening, cening Ni Tua Guni, lan cening mulih, papan cening ngantos umah cening. Masaut nika panakné. Mémé, adéng-adéng tiang dén mulih, Mémé. Tiang mlajah nenun, mlajah majejaitan, adéng-adéng, Mémé. Nah, nénten pun mulih nika ya. Cepat apa di budak nyanyi belakang. Oke, makan, oke, cepat. Méh, dong jana itu sing mana? Kénkén ini ya, sing ini, jangan itu. Alih ngejer ipun sambil ngemel di jalané. Aduh, dadi kéné cang ngelah kurenan. Daya kena Pak Koyo, Pak Gondrong, Pak Diang, Pak Somah, anak sejahtera ibu tiang. Aku buin Pak Dinas to, yang kurenan. Bisa sebilah ke rumah sakit gratis. Sampai tiang lah gedung lah kurenan ini. Udah, ini gue ngerengga. Tak mangkin. Di jumah méméné, ampun, panak no, baju sarwa putih. Nyai Ni Tua Guni. Demucang Nyai baju putih, nak kénkén ulungné nénénan. Mungkin ngomong ya Ni Tua Guni. Mémé, tiang anak suba tawang titiang bakal matiang tekén bapan tiang, Mémé. Sakéwala, satondéné tiang mati, pang tiang malu ngomong ajak dadong tiang, Mémé. Dadong, lacurang dadong, lah cucu dadong. Tiang lakar ngalahin dadong mati. Yasin tiang dadong. Dadong, bangkuh dadong nika dadongné. Cucun dadong. Yén kéto nggih. Dadong sing duwé mirang apa. Nah, kema ja Nyai jani. Alih bapan Nyainé. Dadong ja Nyai jumah niki kéné kelas siji. Mangkin ajak ampun mulih kén mémé ka jumah. Disiap mantu bapané. Bapa, tengujah pait bapa tiang bapa. Apa pelih tiang bapa? Nah, nengin nyai. Ayo, mémé, mangkin ajak balas bapané. Bapa, suba ketiga mémé nang bapa. Adi cek éwék bapa tiang bapa. Nengil kulit aja ini. Gak mungkin kita jadi alasan. Boleh pun bawa ibu nyantai bonge. Mangke sedang paling ini ke bapak kali paling niki. Saking pas wécan Ida Sang Hyang Widi Wasa, rauh lantas bidadari nglametin Ni Tua Guni. Ni Tua Guni keberina mrika ka swargan. Bapakné cek mengu niki nekek. Gerbong tak, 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 langsung ulih bang apa, bang siapé. Mangkin kacritayang sampun nika Ni Tua Guni di swarga, ajahina majejaitan, ajahina laksana sané becik, saking bidadariné. Inggih, asapunika prasida titiang uningayang, sinah wénten siceketnyané. Yéning ida dané madué anak alit, jawat lanang, jawat istri, sami pateh pakasin Ida Sang Hyang Widi Wasa. Sapunika titiang matur. Om Santi, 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 Om.